Vandot Jin လို့ မေးရပါတယ်။ မို့မို့လို့လည်း ခေါ်လို့ရပါတယ်လို့။ Vandot က ဟားခါး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ချင်းလူမျိုးပါပဲ။ ဗြိတိန်စကားမှာတော့ နားလည်တာ စောနပြောသွားတဲ့အထဲမှာတော့ တောက်ပနဲ့ London ပဲ သိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုဖြစ်တာနဲ့တင် တော်တော်အသုံးဝင်ပါတယ်လို့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီနေရာမှာ ပါဝင်ခွင့်ပေးတာဟာလည်း ဘုရားရှင်ရဲ့ အလိုတော်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေရာမှာ ယုံကြည်သူ ခုလို ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေနဲ့လည်း ဆုံတွေ့ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အခုချီးမွမ်းချင်တဲ့ တေးသီချင်းလေးကတော့ ပန်းမွှေးရောင်လို့ ရပါတယ်။ ယောက်ထိုက်ဆိုတော့ တစ်ပုဒ်တည်းနဲ့ အားမရလို့ နောက်ထပ်တစ်ပုဒ် ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ သခင်ကို ချစ်သည်လို့ မြည်ရပါတယ်။ Halleluiah. Halleluiah. Tun ka nuih teu pau hang a lau mahmah hong pai kai ve. Lau lo kei cia kei zong. Idol Mungpi Fongset, Mungpi hehpihna tawh i lawm piang kiangah na thumsak ve ka cih leh, bang hang maw ka cih leh, na uh ciah pian ning inah ci phone ka set leh zum khan pan nak ni hong ci ei cia lau peuhmah ka cih leh, Idol Mungpi, e lawm kei zong lau ngei, hopih ngam kei ngei, nang gawh kithu ngai kawmkawm na pai le lawm ci inah hong paipai le hong sem ki bilbel in maw. A kilau pipi kipai hi na. Amen. Amen. Tuni pen no tawh kimuh theih pen nuam mahmah. Bang hiam cih leh zing khawng ciang kimu leng hong am ta ding kei ciang a, tuni pen a thupi mahmah ding hi. Amen. Ina tuma lasa sanggam tu pen Halkha Meitei Langkong ina 2009 Melody World ah second runner up ci a, a Mangpau bial pawl zong thei kha ve. Ina 2009 mate, Chaite piakna a nihna ngahna, Peter a ciah a khatna ngah mate. Ci hi zel. Ina tua ciangah khatna le a nihna, mipi deihna le khatna hi ina, Chaite piakna a nihna mate. Ina ka kikhol uh gospel ka pai khop zel tu kum 4, 2012 pan hi a kum 4 pha ta ina, 12, 13, 14, 15, kum 4 maw. Kum 4 pha ta ina, ka lawm dang deuh zui thei lo ina, amah tawh pai ding ka kiciah ciangin ah, kuang sam hia ci, sam lo, Jesu in sam, pai khawm ding, thu ngen ding ci ziau e. Amen. Amen. Ka pai ina, amah zong 30 ni ciah ding ka ci hi ina, sem pi lo. Ei ciah ina, hia tak pan, a manlang, a manlang ah, amah 30 ni buaipi khat nei ei ciang a, 28 ni lam lo phamawh ding ina, zingah thai ah ciah kik pah ding mate. Ina a hiang, hi tak ah, Sia Piang, Sia Thomas Piangte, hiang mahmah, sik ding te hi lo dia. Amen. Amen. Ina, pai vat in ciah vat ding hi ziau in, thupha sang vat ei ve. Cih vat ziau maw. Ina, kei pen, tuma Idol Mungpi te, hita Sia Piangte tung te. Ka vet bua, ka thu khempeuh kithei, thu gen ding bang i mai khawng zum mai ve. Hang a, dial lo ding ci leng lah, i lungsim sungah Topa hopihna te le, hong hopihna te gen kei leng, ei a sung hi mawk ding i ciang a. Amen. Amen. Ei ciang Pasian thu ka kigen tuan mahmah. A kisiam lo hi lo. Kei pen siam, cih dan nei lo kei. Lian khawng hoih kei le maw, Sia Piang ci mahmah. Ina Sia Piang i cih pian mate. Tulai la siamte pen hoih cih pen. Idol Mungpi khiat na gen kik kei vo, gen kik la kitawng lian ding ahi. Zat lo, zat lo. Gen kik kei vo maw. Pawlpi hong pai nuam nawn lo ding ai. A pastor pau tua cing cing pai nuam nawn lo lian ding ai. Ina, biakinn sung lom lom sa mahmah in bang hang hiam cih leh, siangtho sitset mate. In, ko ka khua buan hi in, kong pai phei ciang puan pian ka hia le, ci kei in. Na siangtho mahmah in, kei pen ka min Mungsan hi na. Sia Piang pen mahmah in Mawbi ah, kum in ah, Pasian na sem ing mate. Ci zong gen nuam ing. Tuni in ah, hih bangin ah, hun hoih hun nong pia, Topa tungah lungdam ko masa ing. Bang hang hiam cih leh, i kimuh nuam mahmah hang in ah, Topa in a khuan hong pia kei leh i kimu thei kei ding a. Tua bek tham lo in ah Topa in a khuan i pia napi in ah, hih tak ah mate Sia Piang in, ei le tak ah, pawlpi sungah mate Sangui, Agape pawlpite khangno makaite zong in ah, upate a kipan, pawlpi pastor pa mate Sia Piang a kipan, hun hong pia kei leh te, ko kong pai bang in ah, hih bang kimu thei lo ding, thu kigen thei lo ding, tetti khan thei lo ding, kei man in ah, Sia Piang in zong in ah, hih tak ah Agape pawlpi mimal kim tungah Topa in thupha hong pia ta hen. In ah tuni, hih tak kong tun deuh pen lam kizong thei lo e a, a nung pen a tung mate, Pu Thang Pu in, Pu Cha lam ah, Pu Cha zen si, Malaysia pau lam, pau lam tung ni in ah. Kei zong kong pai masak lai Malaysia ka pau ka sin leh tun kum khat sawt le ciah bang hi uh ta. I tun bel thei dekdek sang. Bangmah ka thei nai lo hang maw, thei dekdek hi ta kai ve. Tua kong pai kik ciang zong Malay pau a siam mahmah ding khawng lo kilamen lo le. I siam lo hang maw. Ina siapa lau mahmah kai ve kong pai ciang. Nau ciah kha ding lai sa. Hi pan zum kha zum pa nong nak. Idol Mungpi. A bawl pen, a bawl pen tui pen ka ding thu na ngen sak ding e ci e. Amah lau mahmah Idol Mungpi. Kei nong nung tai maw, mei nang nong tun nang kha le le maw. Ci na. Siapa tai ding pen kilau veve. Nong nong lau kha lu te. Kei bang bang lau, kita lau kei ve. In tun lusu ba mai to hi na, nop cia le. Na, siam leu le citak mahmah. Amah thu man dekdek. Khatvei ka siate a sang gem ngam khat tawh kam kinial hi na. Kuaman nial ngam lo. Mungpi te khawng siampi mete Idol Mungpi ci dih ni. Idol Mungpi ci kei liang dawng nuam lo vial hi cia. Idol Mungpi te khawng kiphasak kei. Awk vuavua. Tua ka siampa mai tung le. I ci pai. Ei bang pen i wan lualua, i kum khawng tawh khang, i siapa mai tung le, kilau lua. Na sia piang mu bel, na ta sa bel. Kei bel, ama dia mo ye chua mo ya, le ma kha mu. Sia pau bel sa, Germany te, ja sa nge, ja ko sa, sa la sia, na sia pau sia bel. Ama dia, chua le ma kha, ama dia, chua phe, ama dia le su, tu ma ma chua mu. Bel sia pau, ku ke chua ma ma. Thu liang lo e maw. Sorry maw, hong mei set kha ngei na. Ama, mai tua bia a lo hi ziauziau na le. Amen. Mai tua bia a lo hi ziau maw. Kha bek ka kam nial nial na sia pau. A kei zong ka i pian khat sawt nai lo ei siam mate. Kigilo mahmah lai. Idol Mungpi tu amau pen, a tan khat ko pen a tan tam zaw. Chinlung ka suih leh a kua man lo ko phial zong thei lo. Hong nial ci tam nial. Nial ko piang pi ci. Um um sa hi kei. Nial kei ko piang pi ci. Hi kei ci. Kei kei he suak ina. Ei sa na neu tu lai, nau tu lai ciang. Hi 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 ci ka tawh ka mel leh. An ni thum mah ne lo lo. Ka pe, ka pawng lo mem si. Ina tun mun Pasian na sem, di ka ka kiau mo sem bel. Ko te kong ken, kik len lo kin tu lai ka ki in bol bol kai ma. Amen. Ina kong khial na pa lo. Ka pe, ya, mai thum di lo. Bang za ta, ki sin ni mete. Zani fula ka kiang le, kong pi, sia suan, mu to, suan pui na. Sia suan mu to ki mu na. Hong gen dan bang, lungsim sungah hi o, sia no bel, nong pai ba, hong na thu te mo bel, a lang khat bang kithei ve. Heu le, na ve ve ko. Lau pian pian kai ve. I khaw da zong tawng khawng thei pian pian ding le ciang lau pian ve ve mo. Ina, na sia pau pen. Meh huai sa mahmah. Thaben cawm mete, nungkum sia khampi te hiong pai a. Sia khampi tham ret pen te. Meh hoih mahmah ngai bang hiu hiau. Sia khampi tawh ko pen an kan dah hong gil a ban gil ban. Ko khampi ung sa tua ci ci ve ua, ci ko pen bu te pi tawh. Mete, bang hia, ei pau bang kicia lo sik bel pi lo. Mai kum a ci te. Ya ko lo pe ua te tawh hin. Sia piang pi. Ung sa tua ci ve ua, ko khampi tawh sia ko bel bu te pi tawh hei hia ya. An kan dah ko bang hong khe na. Pi sa ka mai. Tua kite. Khang lo pi ve hi za bang mete hong makai. Kha lam hi ta leh, leitung lam hi leh mete hong makai zawh pen bel thupi sa mahmah hi, picing sa mahmah hi. Ei bang pen a kum khawng kitam in amah pen kum bawk nih bang ngah ni hi ta hi ve. Ei pen bel bawk nih ci sa na ka kum kilut lo nai lo. Amah pen kum a sawt lo bawk nih ai ta hi ve maw. Ta yen mu ding khawng hi ta hi maw. Ei pen bel na ka Sum mate kilut tawh nai mahmah lo, tua zong thungetna phawk hiam lo. Dah. Nidang lai pen tangval ta kici ding kilut mahmah in. Tun tangval lai maw kici ding kilau mahmah in. I neu lai pen puan tenteng thei kici ding kinuam mahmah in pen. Tun puan tenteng thei kilo in ah. Kum san tangval lai maw kici ding ciang he, kici ding lo kitha lah pian lai. Kum bang lah pha kici kidot ding bang kilau lua. Kum 30 bek kici ciang hi maw. Kum te lo gen nawn lo. Min 15 kum sia gen lo, 30 sia gen nawn lo. Amah min a naupang lai ding hong sa hi maw. Ina khong maw e cia naupang ding hong sa cia e lo kum 30 ma ci gen pah la le maw. Tulaitak pen mung cih dan in a hoih laitak ei full a dong gen khin. Cu mung cih te khawng mel hoih mete. Pangki mung cih te khawng, Sia Mung Tawng cih te khawng mete. Idol Mungpi cih te khawng. Sia Mung San cih dan te khawng. Amah mung cih dan pen ta na deuh ciang mung peuhmah suak suak kong maw. Mel sia lo la siam thei mung ti na na maw. Na gen ti te mung maw. Ci te le kilau maw hiam a. Nong Bethany te hong sa khat kisam in kei et thu gen ding pa hin tu sak pa ding. Aman te ti khan nai khat la lang khan. Ken te la hon mi le sawm le la. Aman pen na bang cia cia. Na nung tui bel, na nung bang ci ci ning ci bel. A nungpi pa nung khen deuh la. A makai pa minute 15 thu gen ci a. Na gen kik kik uh tua pa. Ci dan ko pen, hi dan bial gual teng tawh Pasian nasem hi na. Cingtak lo le maw, ahi zongin ah Pasian ka itna deuh le Pasian in ka nuntakna deuh hong khelna hangah tuni-a note tawh kimu thei hiam? Tua i biak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah mi tampite in ah pilna le siamna le hoihna le phatna tampite nei a, ahi zongin ah kei nuntaknate sungah tuni-in ah ka hoihna le ka phatna le ka ginatna le ka hih theihna tawh hi leh tuni-in ah Pasian nasem dingin ah ka cingtak lo hi. Bangzah ta dong hiam cih leh kum nihna, Lai Siangtho sang ka man ta kum thumna, Sia Mungpi te bawl gospel pai ding kei lo ka min a, ka at pei le kei kiphiu. Kei lo mission director kia pai, bang phiu nai ua ka ci leh, nang guitar tum thei lo ci. Amau lo tum thei, kei ci tum thei lo, a khawng pa ve, kei tawh kibang mawk siam nau. Amau la sa thei, nang sa thei lo ci. Kei zong do re mi fa ci thei le ka ci leh hong kizuisak lo ve. Mihing deihtan manna khat tawh hi leh pen Pasian nasem ding a gospel pai ding a cing lo pa ko. A telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Lai Siangtho sang a Pasian nasem ding kia gospel pai ding ciang a yichin quality mi lo hi lian e. Bang kong gen kei hiam cih leh, mite teel ding le mite i in nang bel Pasian nasem ding hoih ti ci hong ci zenzen ding bang hi leh kei pa kha lo ka hi. Ahi zongin ah ka nuntakna hong kikhelsak leh kei hong telkhiat tua Jesu in ah tuni-in ah note tawh kimu dingin ah Malaysia hong puak hi a, telsiam Topa thupha pia ta hen. Amen. Topa hoih hi a, Topa hoih sa hi a. Tuni-in ah i kikhup dingin ah i zakzaksa le i theihtheihsa le i deih mahmah ahi Lai Siangtho kammal lah mah, Mate kha lian 11, neu 28. Mate kha lian 11, neu 28. Na sem mi, van gikua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawlgamna kong pia ding hi. Keimah hakkol zangin kisuan unla, kei kiang hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiat in nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. I simkhiat kammal tawh Topa thupha pia ta hen. Zingsang lam in full ah tua mah kawm hun gen khin. Tu-in ah Zo hun in ah hih takah mede ei pau in ah khatvei, ka thangahna khatvei hun gen khin nuam ing. Tuni-in ah biakinn i paite i puan sut dan kibang lo a, i kizen dan zong kibang lo a, kei bang ka sam pen tui in sang gel tawh ka kap pen tui khauh ling leng lai tua. Kei khat zong i ci la kei leng la khe thei ka kilawm phial mate. I kizen dante zong kibang lo, i ngaihsut dante zong kibang lo, i mel zong kisun lo. Tua mah bangin ah tuni biakinn i paite i haksatna i puak dan zong kibang lo hi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Ahi zongin ah i paina ahi tua Jesu munah tua i haksatna khempeuh tawh tuni-in pai ding hi a. I thulu ding ah hong kisin in tawldamna kong pia ding hi ci. Amen. I thulu ding pen hong kisin in tawldamna kong pia ding hi. Tuni-in ah i inn pan ah i paikhiat teh i mel i sa kibang lo mate. Ko bang an ka neng luang ka kilupah khingkheng khot. Tui kiukiu. Min a hau ding hong sa. Ko pen a zawng tawh ka kibat uh a pen ci le sia pawl. Mi tampite a hausakte ka hi uh ci. Khatvei a hau tawh ka kibat uh hangin ah sum bek khat lo ka sum bawng khot lo hi. Kawlte khat tawh ka kithuah leh, taxi tawh ka tuah leh, sum nei keng, sum nei keng ka cih leh, sum nei lo ci lo ding ci, sum cin nai lo ci ding ci. Tua i nuntakna te ah tuni bang ci lo kei ci leh sum nei lo ci lo ding. Min hauh bel si ci lo ci leh amen ci suk pahpah ding. Amen. Amen. Tua min hauh bel te hong cin thupha hong pia en. Kei maw bangmah nei lo hi maw. Zisit kei maw. Zisit pen uatna pahpah hi. Tua ciang zisit se lo ding maw. Ina hong kisin in tawldamna kong pia ding hi. Tuni i nuntakna te sungah haksatna tuamtek i nei a, buaina zong tuamtek i nei a. Ei haksatna bek khat veivei teh i thupi sa zel a, i lawmte pen neu cik khawng i sa zel hi. Khat veivei teh i lawmte haksatna pen golpi sa, ei a pen neu cik khawng i sa zel hi. Ahi zongin ah tuni in ah mihingte nuntaknate ah Topa'n i thuak zawh loh ding zehnate hong piaksak lo a, i thuak zawh loh ding vante hong puasak lo a, i thuak zawh ding le i puak zawh ding vante bek Topa'n hong puasak hi. A telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciang tuni in ah na puak gimna le na puak tawlna le na lungkhamna khempeuh biakinn ah hong paipih inla, hih takah Pasian nasemte tawh ei zong in ah lawm le gualte tawh Topa phat khawm in, met pau dawng mate, Topa mai-ah pai khawm in ah, Topa phat khawm in, tua i haksatna khempeuh kitak a nusia ding hi a. Tuate peuhmah in ciahpih kik lo ding hi a. Amen. Amen. Tuni full ah action tawh piak kei kei. Ei thupite i nuntakna pen tuni a nang kei i nuntakna te sawm bang hiam a haksa pen cih leh, i haksatna pen Topa kiang paipih in ah, Topa aw, haksa lua ing, Topa aw, dam keng, Topa aw, leibat hauh lua ing, sum tam ba lua ing, Topa lai pil keng, Topa ka nasepna haksa lua ci-in ah Topa kiang i pai zel a. Ahi zongin ah Topa kiang pan mate, Topa tawh i kiho a thu i ngen a, Topa ka vai khempeuh ngap khin ing ei ci-in ah Topa kiho a. Ahi zongin ah i man teh i haksatnate mah ei lat i uk kik zel hi. Amen. Ahi zongin ah tuni-in ah tua i haksatna khempeuh tua tak pan pua nawn lo in ah Topa khe phungah nusia in ah, tuni-in ah Topa kiang pan lungnopna gualzawhna tawh tuni-in ah i na ciatciat ding hi a. Telsiam Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Na awkin let man pai ding, a kin kilet, na awkin ding uh a sep nu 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 ding, awkin ciang khawl ding. Amen. Halleluiah. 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 Awkin sak ding. Ding sak bang mana ayo kai. Di pi di ding sak bang mana. Den cak na ta ding bang pi sak thei thai tua ka tua na na ke sak bang. Tua sia ding. Tua ka ci cak ko ni sak ding kian tua long cikin. Kong man dah nong tai ding ka thei sa hi. Tua bang ka nek ka ci nona zingan ni pi ni pen ko zingan ni ngei lo. Nidang zingan ka nek lo kikhop lam ngei lo. Khop lam ngei lo ka nun zingan buat pul kei ci na. Ken buat nau ka neu ci ka ka lian pen nong ni pi ni an buat ngei lo. A nei lo lo ma kam lo. Ko ka thei sa ba ei ni sa hi ziau lo le. Hi la tuni i nuntakna te sungah haksatna tam mahmah, buaina tam mahmah. Tuni-in ah hih bangah i pau phuaphuap hang i lungsim sungah kuamah theihpih loh haksatna pen a kipua tek. Ahi zongin ah tua haksatnate pen a thuaksiamte pen a hat tawh kibang lo ei ve. Tua i thuaksiam nadingin ah tuni tua haksatna khempeuh Jesu kiang i paipih kul hi. Amen. Amen. Facebook sungah ka muh zia khat pen mate, God is bigger than our problem. Tangpau lo thei bial gual kha ngei. Kei pen Tangpau pen ka theih nih khawng om ei ve. I love you khawng thei kei. You love me cih khawng thei kei. Nungakte tawh kimu ciang, pasalte tawh ciang bei lian lian. Nungakte tawh kimu lian lian. Tangpau lo pai siasia. Bang khawng I love you cih khawng kei lian Tangpau lo. Tua dan ka Tangpau lo, amah te lo tel siam lian te. Ei buaina sang ina ci. I neih Jesu lianzaw hi. Amen. Amen. Khat veivei te i nuntaknate sungah, nang le kei nuntaknate, i nasepnate ah, hih lam Malaysia om teng ciang uh i vekpi a nasem hi veve. Kuamah nasep pen a baih kul om vet lo. Kei zong a baih ding sa sing kawikawi ngei e. Singah ka va sim leh hih teng tamzat ding tawh kibang. Ding tawh ka hai den, ka hai den. Hih peuhmah bel baih ding, a dang sem ding. Meihol sul ka pai leh baih tuan lo. I mai khawng tawh i ha khawng fawm in ah, i mit pen tang tawh kau in ah. Zingsang tawh leh, tua baih lo. Baih lo. Tua leh bang hi ding. Suangto ding ci, suangto ding ka kisil leuleu leh. Tua zong na baih tuan lo, zingsang khawng ah mei nuai om. Khuamial ciang kah tawh, khan, kumpi khan tua nidang ciang om ding te kua toktok, non lo te nga ci. Suangto tuan nawn lo. Zangkong tung leuleu. A khawi leng lo, lo yung cei, a ka khawi leh. Pasian na sian ding kisa a ka khawi leh. Lai Siangtho bu leh man lo, a ek lo ten ke. Pulpit tung a pai man lo, a ek lo ten ke. Hi bel piang man lo, a pei leuleu, sian mong cin. Naute tawh hat ah, sian mong ka tuat leh, pen bel teng sawm ding teng nga bang nek ding kei. Ei, a pu ci si dei na ding hei, mengla sawm na ding ka ci ka naute bang lawp te leh. Ka hi uh leh, a zia zong ngah zo lo. Nasep pen a baih khat zong lo. A min sem ding a ga ban leng baih cih tak a baih. Ahi na, mete bawlung mah pen siam piang a sui thei khol lo a. Ban lung buai bangin le tha a bel lo ei me. Ama sui sak leng lawp tuan kei sa. A ban lung buai bang Rooney bang tha a lo ei. Ka ci lo ba sa, mi te pen. Ei hi lo peuh, ei hi lo peuh, a baih ding sak hai. Tua sa, hih ta om teng khempeuh zong na nasepna uh pen mun khat le mun khat kibang lo, a baih lo pi ve. Ahi zongin ah tua khempeuh, i haksatna khempeuh tuni-in ah Jesu kiang paipih ding hi hang. Amen. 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 Tua Jesu in ah tuni-in ah eite suahtak lo ding. Tuni-in i haksatnate, ka haksatnate, tuate pen lian mahmah bang i sak hangin ah tua teng khempeuh khempeuh sangin ah tuni-in ah nang le kei hong telkhia, hong tankhia, i biak Jesu lianzaw hi. Amen. Tua hi ciang i haksatna khempeuh hong tuisuah, hong tuisuah ding hi ci zong gen nuam ing. Ina mihingte kibang lo in ah uliante hi leh nupi papite in bang buaina nei hiam cih leh innkuan sungah nu le pa, nupa sungah hi zongin ah, tate tawh kikal hi zongin ah, pawlpi sungah hi zongin ah, i sipuai hi mate, sumzonna, paizonna, nute pate in buaina nei zel a. Ei khangnote hi leh pen kua la buaina kinei thei hiam cih leh pil lo, pilna zongzong nuam, ahih kei leh popular hi nuam lua maw. Kilak lak kisak nuam lua e. Mi hih lo lo, ka tute khat pen, lo kikhawm kei ka tupa. Mun chungah om in ah, a sam pen met, tam ten met, zil zen tam ten, zum to sak ci ze. Kei pai ding ci ca. Ka nau in thei e ciang a, i pu pai ding e ciang ciang lo pu pu. Ka pen bang ci ze. Pu no pen lo, Malaysia style thei lo ding e ciang a ci ze. A sam pen pen Malaysia style kei pen a tawh ta dan kai ve. Malaysia style thei lo ding e ciang a, pu no te khawng pen lo, sam met style lo thei lo e ciang a ci. Kei pen amau pian ma khawng a kiva, a kitang va sak lo khin. Kei amau pen, a kei pen lo tawh ta lo lua. Malaysia style thei lo ka a ong lua lua kai ve. Malaysia style thei lo ka na mai ko ong lua lua na mai sak ko. Sam khawng a sian pi kei leh. I nuntaknate sungah IT mate. Computer lam lam khangto semsem. Ei mite pen khuak man la sa mahmah kei ve. I khua khawngah phone tawh om ngei se lo mate. Ka khuapite khat bang Tedim pai tawh in mei vak in ah. Lamdang sa luan a man a vak thei san gam sungah ko bel vei dam khau ci leu. Lawng le lawng mahmah ka na theu le khau. A man tuate pen pai ding san gam sungah man tuate khe tu lai na tak khau dan zo in a dan te bang mei pai lo a le. Ka be, ka be te lai lai. Ama lo lo jam gen ka mai ni. Ama lo li khong pai khong lo ni te. Ni ta, a bang jam mei pai lo a le. Mei na khau mei lo pai te sa lo. A tua khong ki te pan Malaysia tu kina na phone te o bang na sa ta pen sen sang sa ma ma kai me. Etik bol zen men tak sam lo ei lo mi ta ni a. Ei le ei le tai suk ciang. Lak lui khat pen bel, ci ci bang khian ciang siang sa pen bel. Ei bang pen bel, ka sang ka pi ten, men ta ci ta lu su bu ding nong nei lo. Lu bang kei lua te ci. A di ci bel, ka si ba ba sa bai mo. Hi na, khangno liang mate. I nuntakna te sua. Ki popular nong ye de. Kei dong ka neu lai bel sam kum 20, 18 ka phak lai ka pawl pu la u te ngak thum pai ci ta ka u nau hi mei. Kei dong in tu chan chuan lo lo. U ne mi thap ya. U ni bel. Ya te u nau thum lo en den ke ke na thum ei ci ke ci a ba nang na mi ci mo ci. Ei na ki chuan lo lo lak lo ma de u nau thum lo ngai ci lo lo. Lak ki la bel ke no lo. A ki chuan lo lo. Tuni kikhop bel, an nek lam. Ya la u ngak te thum bel. Hi lo, hi masa lo, la u ngak te thum bel, hoi mawk hi bel te. Hoi mai amau lo Pasian lo hi, an ci ci. Sun, a kikhopna pan a, thu et ka lo ya, hung en sin ne ke ke ci. Nang na mi si maw. Ke ka ke la ki maw mi maw. Ina, i nuntakna te sungah. Popular ki lo lo hi maw. Tua teng khempeuh pen, ei a dek buaina pi. Ei zong ah IT ci pen manlang mahmah. Hi napi in Lai Siangtho sungah mate, tua IT pilna khempeuh om hi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Tua tak khempeuh tua Chawhtong lung mate. Chawhtong lung pen tun a pawh pan hi lo hi ve. Mangmuhna sung len tu ma kum 2000 val lai pek a. Johan in, Johan in tui gen pai gen thei, a gen thei thei lo tak hi ve. Tun pen pen leitung mite buai lua. Thum tawh thum lo tawh Chawhtong lung lau lo mate Johan in a gen thei lo. Tua ciang i Lai Siangtho pen cik mun a khen tau ciang lei lo hi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Amen. Kei pen Kawlpau siam lo, a tan lo pi lo. Lawm a khawng gen le kai tang ci ciang ciang le pi koi suk te. A kisiam lo lo mi lo na. Na Kawl Lai Siangtho ka simsim le Kawlpau pau thei dek kai tu. Ba le ci thei kai le. Ina ka ci na i Lai Siangtho sung pilna tampi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Ina khangnote, khangno tamzaw na ulian kei thang uh zaw a om le zong hi le thum ta nung kei lungsim na ka naute gual lungte lungsim khangnote hi a i khangno na sung mi za i phak a ding mi tawh i kimcin a ding na tuni na i pilnate daih lo hi. I neih le i lamte daih lo hi. Amen. Ahi zongin i neih Jesu na khempeuh zo hi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Tua Jesu pia ta lo hi a. Ka lawmte i phatphat om ci ve. A kiphat lo, kiphat pian. A kiphat hi lo kai ve. Lai Siangtho sung a gen kai ve. Mungsan pen bel discount om lo. A guk zong dam ta discount nei lo ci ve. Hi mah kei discount nei lo ci. Bang hang ka sung a um Jesu pen discount om ngei lo ci kai ve. Amen. Leitung le vantung a kilamdang dan maw. December kha hong ciang a, December kha hong lai le, i van teng khempeuh discount om ven maw. Ahi na, puan bang le discount mahmah ven maw. Kawmpi bang, ang tua ciang Jesu a man teng khang lo thei ve. A tel sian Topa thupha pia ta hen. Amen. Mi van teng discount kah sian le Jesu a khang sian. Tua ciang a tuni a pilna siamna le neih le lam bangmah i neih loh hang na. Tua teng khempeuh Jesu kiangah, Pasian kiangah tonpih le, tuni a tua Jesu in ei pen discount nei lo a, Topa hong lamsak ding. Amen. Amen. Ei mite i nuntakna Malaysia tung la, za lakah khat pen pilna nei bek ding a, a dangte pen taman, bete, pongman, mihingte ding le dia. A tel sian Topa thupha pia ta hen. Amen. Ai le tuate pan a tuni na, tua mipilte sang na, kipil zakte sang, ei Topa zang tua ding le. Amen. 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 Bang hang hiam cih leh tuni a na sung a om Jesu pen cikmah hun ciang a man kiam ngei lo. Van pen sawt semsem le a man kiam semsem ahi ve. Jesu neite pen sawt semsem le a man khang semsem. Amen. Tuni a i neih kua e? Jesu. Tuni a i man kiam semsem ding maw, khang semsem ding? Khang semsem ding. Tua ciang kineu sem lo ding. Amen. Amen. Kineu sem lo ding. Tua ciang kei bang ka thau tawh bang kineu sem lo kai bang. Ina. Topa kiang ki-apna, nambat khatna. I vekpi in ki-ap, i vai khempeuh ap ding. Late 137 a neu 1-na sung. I vai khempeuh Topa kiangah, na vai khempeuh Topa kiangah ap ding ci. Amen. Amen. Tuni i nuntaknate sung thu-um mite i buaina pen Topa kiangah i vai khempeuh apna pen buaina hi nai lo. Mi khempeuh a neu tawh lian tawh Topa kiangah i vai khempeuh ap ding ci pen thei ve. Ina, Mate 11, a neu 28-na sung i ci lam de. I vai khempeuh Topa kiangah ap ding ci pen thei lo e ciang ap. Ahi zongin ah, i khialhna le, i gina lohna le, i picin zawh lohna le, i tun ding ciangten, i tun lohna pen bang hang hiam cih leh tuni a nang le kei nuntaknate Topa kiang ap kei uh napi in ah, Topa up a lo zel. Topa, aw, tuni in ah, nasep hoih hong pia in aw, Topa ci tu le. Ahi hang, ei mah hanciam kei lo, sem kei lo ding, Topa hong pia lo, Topa, Topa, Topa. Dan dia se up lohna lungdam kei. A Topa la um zo lo, ei le ei lo ki um zo lo ciang tuni a i tun ding ciang si lo. Amen. Tua ahih tuni a Topa kiang na vai khempeuh ap ci khit teh, a vekpi ap ding. Hebru 4 a neu 16 lai sung bang ci hiam cih leh, hangsanna tawh Topa i mai-ah pai inla ci. Topa tawh kiho in ci. Amen. Hangsan takin ah Topa tawh kiho in ci. Tuni a i vai khempeuh i ap teh, i nute, i pate kiangah i vai i ap teh a vekpi ki-ap nawn lo hi. A tel sem Topa thupha pia ta hen. I nu i kiangah, i pa kiangah i gen ngam loh thu tam peuhmah hi. Tuate pen i lawmte kiang i gen ngam hi. I lawmte kiang i gen ngam loh thute pen i nu le i pa kiang i gen ngam hi. I lawmnute tawh kikuppih pen i lawmte tawh kikuppih thei lo. I lawmte tawh kikup pen i lawmnute tawh kikup thei lo. Thu tampi tak om ahi. Ahi zong i biak Pasian mai pen i kikup theih loh ding thu khat peuhmah zong om lo. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Mi kiang i gen ngam loh mate i guallelhnate, mi kiang i gen ngam loh i zawngkhalnate, mi kiang i gen ngam loh i thasawmnate le i guallelhnate le i neih loh i zawngkhalnate pen Topa kiangah i gen thei hi. Tua Jesu kiang paipih thei hi. Paleno ci le hih Topa mai-ah i paina sung kawm i biak ci le, tua Topa kiang i pai ciang tak ci, Topa i mawhna khempeuh hong maisak a ci. A siangthona, tua Kha Siangtho tawh ei hong dip hi ci. Tua Kha Siangtho tawh hong dip teh thahatna le lungmuanna i nei a. Ahi zongin ah Topa mai i pai kei leh i pan dikte pen ei bek in i kim mahmah ding hi. Amen. Tuni-in ah hih takah om mate, sanggam u le naute aw, na van dikte uh, i vante, i van bawkte ei bek in pua teta lo ding hi hang, Topa kiang tonpih ding hi hang. Tuni-in ah nong paina na haksatnate le na lungkhamnate tampi tak om ding hi. Leiba lo om kha ding hi hang. Amen. Leiba thaw lo khen lo mate. Ko khat teng leiba hi kei bek tun Malaysia hong tun ta ka leiba nate uh. Teng 10 ka lei lo, teng 100 mal lo kei bek. Ei mite metsak, metsak, metsak in nau sawm ciang teng 70 Malaysia ka nung lo kei bek. Leiba pen lo bek lo mate. Hong sik teh nei kei uh ci leng ka na za sai lo hong ci pai ci lo. Tua mana khang lui te dong leiba le sakan sak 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 ka sing ka bang na le. I Zopa dong thei lo tua bang hi bial bawl a ve. Sing ka nuai nung te ci dan ka dong ko. Tua bel mai lam nong sak ki mu chon ci bai ni. Ka thei lo nong sak ki ki ci a. Tua bel gen lo ni. Topa mai-ah tuni i van kik i puak theihna dingin ah bang hiam cih leh Jeremiah mita saka mate. Tua sungah a kha lian 2 a neu 19-na pina sungah bang ci. Zanin kap inla ci, na lungtangte tui bangin zansak in ci. Amen. Na lungtangte tui bangin zansak in ci. Tuni i dana i kahnate, i gualngelhnate, i vuantho puk khempeuh, i puak khempeuh Topa mai pai dingin Topa kiang ko ding. Philippines man ka ciah tung kha khat kha zana ka mang a, Sia Piang Pi cih dan a kei pen te dan cih bang la sa thei khol lo kei ciang a, ka mang a kei le kei tha ne bangmah ka hih lo lam kitel, sum ka neih lo lam thei, ta ka neih lo lam, ka tanga lam kitel in a, ka tha ne in a, hih dan ka ding leh ka kei ah pasal khat hong koi in a, lau khen ka ta, vanhauhna kei a hi cih la hong hopih. Tua pen i siam zel mai lem la pen tawh ka lo ngah lo. Ka mang a lo ngah lo. Vanhauhna kei a hi ta, mite ka hau lam thei lo. Tua pen sa sa kap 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 a tawh ta te a pua. Kap takpi a pua kap khiat ka takpi bang kai he hai a. Ngai bang lo takpi mate. A siaksak lo ding la a nge khat lo tai lo i sak a. Na kap kei na thu ngen kei na. Tua pen Topa hong in tua pan a lungnopna khat bei na kai ni. Bang kong gen kei hiam cih leh tuni-in ah Jeremiah Peter saka sung mate. Kah la in ah ei pa, Kah la a kha lian 2 a neu 19-na en a sungah zan in ah kiko inla ci, Topa mai-ah kiko inla na lungsimte tui bang in ah tui suahsak inla, tua hi leh Topa thupha pia ding hi ci. Amen. Tuni-in ah i lungsimte kiliansak lo ding hi a, Topa mai-ah, Topa mai-ah i lungsimte neusak ding a, i lungsimte sekzan ding a mate. Hesena zong ci mate. Pelsek pa pen Topa hi, ei pen tungman bang lo hi. Tungman bang a sek suak kei leh pen bel hoi suak thei lo hi ve. Leitang khat pai in bel suak teu ci bang thei lo hi ve mate. Tuni i muan thok khempeuh, i van khempeuh Topa kiang ap ding in ah i lungsimte kizansak ding, tua leh Topa thupha pia ding hi ci. Late a kha lian 34 a neu 18-na sung bang ci. A kitamzan lungsim le a kitamzan lungsim tawh ci, Topa a lunggulhte Topa tawh kinai hi ci. Amen. Tuni-ah i lungsimte tamzan sak a Topa tawh kinai hi. Tuni-ah na van kikup bang hiam? Ken theihpih lo. Ahi hang Topa thei. Amen. Tuni hih biakbuk sung nong paipih pen, na van gik pen, na haksatna pen, na lunggulh pen bang hiam cih ken thei lo hi. Ei le i biak Topa Jesu tua na van khempeuh hong thei hi. Amen. Ka ta hong pai in, ka kawlhak kisin in, lungnopna tawldamna hong pia ding hi ci. Tua sungah Sia Piang tawh Zanhal teng, Zanhal, Zanhal mate KLCC, KLCC ka pai uh teh, ka lawmte khat in hong buang lua i cian, numei khat in ka sangkahpihte mai din i cihna mate, KL sung pan mate, KLCC pen lam siau hong paipih khawng hei. Ka ma lua. Amah pen numei in ah, kei zong neu zong pau lo, kim bel lo, lo mah ai cian pai, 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 pai. Tang ka he pen na cih tak a na. Lam kipai lo lo, lo mate ko lam ka i cia ko. Lam pen kita pai lo lo lo. Suk to khong pen kipai thei lo lo. Ko ka bi be ki wei cia. Ei bi te da le. Te da ko te pen na se wei cia ko bi te. Kawlpi pan pai ta teu san Topa thupha pe na. Kawlpi ta bang kawl lam a tai si, cia to cia ka. Lampi su to luai lo ma. Lai khe ta ba lo khe ka ke. Lampi ta su to tam lua ke te. Ke khang ke ci lo ma kawl ba lo hiam ta cia. Su to tam lua. Ei dong be be. Ya bu fa te se so pia tai cia ka te. Kei dong dam lo la tua na te ma le. Kei ka pai le kim lo na ka Pathian te sia piang tawh. Tu na kum kum le. A mai kha chan na te a tuah thu te pe te. Hong gen te. Te zong lam nang sa kai te. Ai sin la tua te pen Topa kong sa na te kong ani. Amen. Amen. Tunin la pawlpi sung uah Topa thupha pe nong kai sia Topa hong sa nai ve. Lai hong lawm te khut la. Lai hong lawm te khut la. Lai pi lawm te khut khia. Lai pen kiong lawm em. Kei bang guitar khat na la lawm. Ka guitar tung thei lo. La pen siam lawm a su lawm kong sa. Ci ka mi guitar pek ya. Khut kei ka hang la a tawh tung ka ngah khat lawm lo ve. A tua peuh mah koi ci kong ka lawm te a su lawm sen ding. Bang kei zong kei se. Tuni na, za thu khat peuhpeuh i kan ding teh sami puai peuh i kiphi ni. Amen. Tua Laipi lakah, Lai Siangtho sungah ka tamaw ciah mahmah. Laipi pen tam mahmah. Tua Laipi ka tamaw ciah mahmah. Samuel, Lasang, Pumpi, Khangtang thu kici pen za lu chok pen Chronicle. Khangtang Thu nihna a lian 20, a neu 1 pan 20na sung en teh. Jehoshaphat i pu, Jehoshaphat kumpipa, Israel mite thu ka sim teh ka gam mai. Bang hiam cih leh, gam thum in Israel mite do ding a pai. Moab a cihte tawh, Ammon a cihte tawh, galkap tampite tawh, a gamte kupan na Israel gam do ding pai hi. Jehoshaphat kumpi a san lai ka hi. A galte pen lum tawh, teng tawh, nam tawh, pai ziahziah, nam a cih pen ko Sihzang pau mate. Teizang pau pen pen tai tawh. Ila Teizang pau se lo nong zia. Ko kua pen Teizang lam pan pai tawh, Sihzang lam pan pai tawh, Ngawn lam pan pai tawh, Vangte pan tawh, Khuano pan tawh i ciang a. Tedim pau sit taktak a thei lo le ko pai lai te. Tua i Zomi pau sit a thei lo le maw. Ko kua kigawm ka i ciang, ko kua pau pen ngaih bang ngiat. Hi na gam thum bang a, Jehoshaphat do ding pai ta. Jehoshaphat do ding a gam thum bang a, galkapte tawh pai ziahziah, pai ziahziah, pai ziahziah. Tua leh galkap bang pan mu. A mute lau lua. Lau lua ciang Jehoshaphat kumpipa kiang pai. Kumpipa aw, ei hong do ding a gam thum bangin a, a galkapte tawh, a sakolte tawh, a lengte tawh pai hi. Bangci ding i hiam ci-in a kumpipa kiang kote, kumpipa bangci hiam ci leh, Temta lau, Teipi lau, Namsau lau ci het lo hi. Hoih ei, tua bang hong do ding pai leh, hoih ei, do ci tuan lo. Khut beng ni leh nuam a nge. Ei hong do ding pai leh, nuam lua, nuam lua ci hi lo. Jehoshaphat kumpipa bang ci hiam leh, tua bang a, a do ding a paite a man a galkapte kiang do ding lo ci lo. Na Temtate uh la, na Teipite la, na Lumte tawh kithawi uh zo ci lo hi. Bang ci hiam cih leh, i gam bup in ah ni thum sung an tang in ah thu ngen ding hiam ci. Amen. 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 Pasian mai lo masa lo ding hiam ci. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Amen. Tua Pasian khut beng na tawh mawk hiam ci. Jehoshaphat in ah do ding peuhmah sawm lo. Bang hang, do le a man lo ding a ci a thei lo ai ve. Kei bang ka neu lai hak. Mi tawh ka kilai na kei a nuai um. Amau a tung um kidim. Ka telsiam uh hia. Amah a tung um zang kei a nuai um zang. Kidim kei ve maw. A hat lua. Jehoshaphat in pen tel, cih tak a tel. Hih kumpite pen ken zo kei ning ei, hih galkapte ken zo kei ning ei, ci a tel ahih ciangin Israel gam, Judah gam ah um mi khempeuh tuni-in ah pai un la, thu ngen khawm ding hi hang ci. Amen. Amen. Ni thum sung thu ngen ding, numei naupang pawlkhat an ne thei lo. A vai khempeuh Topa kiang pai. Amen. Amen. Ei bang hi leng bel, kei bang hi leng bel, i Kawlgam bang hong do ding pai leh bel, Sente kawi thei ding maw, Malaysia te kawi ding maw, Russia te sam ding maw, America te sam ding maw ci, i khuak in puat ziahziah ding hi. I khuak mah pen ciang khuak ei ciang maw. Hong do ding Thai te bang do thei leh bel, Malaysia te maw, Singapore te maw, Philippines te maw, America te maw, Korea te maw, Kawl galkap huhna ngen ding kithawi ding ei bel. Ei bang hi leng maw. Tua gam cih khat mi khat tawh kiau, mi khat tawh tawng ding kilai leng i lel sawm bel i sanggamte sam pai leng maw. Ahi a le. I mah bete. Unau tamte mah gualzo pian hi pai ve. Bel le tung a pate mah pen gualzo hi pai ve. Kei mah unau kei bek kei cia gualzo veve. A Amau a thadah a om lo, kei bel ka gamta zo ziau. Mi kia zo ci le, kilo le ve mi ti. I pi lai na, i pi lai na, kei le na, ko ban ken zo ci ziau lo le. Na zo na, koi na ci ding. Amah a tung a om zel, kei a nuai a om zel ci ziau lo le. A kidin le le ko. Tina. Jehoshaphat in pen kuamah sam lo. A mite a galkapte kiang zong gal do dan kisin lo ci lo. Topa kiangah ciah ding, Topa kiho kiah ding hi a ci. Amen. Amen. A mite zong kam khat zong lel kik lo a. Topa mai-ah ni thum sung antang in ah thungen a. A kha lian 15na, nina sung en lo. Gal dona in Topa ahi a, gualzawhna in note ahi ci. Amen. Amen. I vekpi ci, gal dona in Topa ahi a, gualzawhna in kote ahi. A vekpi ci ding, gal dona in Topa ahi a, gualzawhna in kote ahi. Topa sin kum bela Topa. Halleluiah. Tuni-in ah haksatna i neih teh, gualmelhna i neih teh, supna baina i neih teh, mite nong simmawh teh, hih kik se kei, do kik se kei. Tua na vai khempeuh, Mate kha lian 20, 11 neu 20 kei, na vai khempeuh gual ni hi. Tua i puak van kip pen mete, hong kisimmawhna, hong kilehdohnate le bangmah i neih lohnate le Topa kiang ap ci lo. Amen. I neu lai than kik tawh ha kikhek ngei lo hia? Om na. Ei ha pen hoih lo mete. Ka neu lai bang ka pian pian na. I ha pen hoih lo kot in ah, than kik heu kei ha sian na hoih lo peuh ci bang lo. Nak sim sian hi le mete. A than kik lo un lai lai ha hoih kong pi hiu hiu kik. Tua dan le Pasian kiang bel a khek hi sam lo maw. Topa kiang bel i haksatna pen a pai kik lo. Jehoshaphat bang ni thum sung pen a galte neh mahmah ta, a man do sawm pen lo. Thu ngen, thu ngen, thu ngen. Ni thum a cin khit teh, hei, Jehoshaphat paikhia la, gal en sin aw ci. Amen. Amen. A thu ngen man teh paikhia la, tua na galte gal en sin aw ci. A gal en le a galte amau le amau kitawng kilai gawp in tua a van neih teng va tawng suk aw ci se. Amen. Amen. Do se lo, a kidote lo en man lo. Amen. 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 En man lo in, a kilai laitak en man lo. A ci dan bang leh, Pasian i a hopih dan bang leh, tua mi kilaite vante na puasuk aw ci dan ahi. Amen. Amen. A man teng lam, a gal lente, a mite tup ci sia, kilai ci sia, gam khat le gam khat a piu leh, Moab gam teng kilai mah ahi ciang a, tua a kilai teng i, a van a cian lai teng, a van, photo hi hiat ciang ahi ve. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Amen. Tuni-in na vai bang hiam, ka vai bang hiam, ka haksatna bang hiam, na haksatna bang hiam? Tuate pen Topa ading thupi vet lo. Amen. Ama kiang pai limlim lecin Topa nang a dingah thupha hong koihsak hi. Tua bawlung bang pen mete, hila sui phei le hong len kei pen khauh kik tua ve maw? Mi khat khawng le, mi khat khawng pen gen se le, a man ei lim gen se tua i cia maw? Koih hi dia lel ding e, amen. Amen. Na haksatna khawng pen koih hi dia, kei bang ka lungduai nuam mahmah ve. EBC ka sang kah lai sia tengteng nong thei. Sia pen ah Topa aw, Topa, lungduai nuam hi aw, ci ki ap ki pi lo ci a dia. Lungduai ding piangthak, lungduai ding ci kah to. I tung kah to teh, i kau suai phiau sa nong kineksak. Kineksak ai ciang. Kua le lo tong neksak. Lungduai thu kigen lo, ba kineksak ai. Amen. Tua lungduai nading thu kigen pen Pasian dong manlang mate, lungduai nading hong pia pai. Amen. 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 I lungduai nading pen hong pia luai ve. I heh nading khat tawh tua i kantan ciang lungduai hi pan hi. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Topa aw, nasep hong sempihsak in aw, i cih ni se te nasep hong kiphiu. Amen. Topa hong sempihsak hong luai ciang a sempih lo te hong kituaksak ahi ve. Tua teng i kantan to khit tua ciang a sempih hiu hiu ahi ve. Amen. Amen. Lungduaina gen mate, a i heh nading pai. A tua en lungduaina i ngette vantung pan lungduaina a seng a seng a kikhia ding sa. A lungduaina a seng a seng a kikhia lo, i heh nading a seng a seng a kikhia, tua pen lungduaina ong let man ahi ve. Amen. Amen. Kei bang nungak deuh kei le phamawh sa thei lo. A mel hoih pian le ka mit um thei lo hi ve. Siam kei le mang thei lo. A lai siam lo sang ta lo. Siam Mungpi makaihna tawh mau. Sang in a ka sang ko te hoih khol lo ei cia maw. Hoih veve le. A min uh a sa ci, a bek uh a sa ci, a min uh ni sa ki pai kiau. A mat te tu min nungak te fiu fiu. A kham uh ciau ciau te. Na ke ki ki bu maw. Siam a nu kiau, siam a khom. Ka khen na lo te. Ka ci lo na pa biang le. Lungduaina ci khong e, hehna teng i kantan teh kilungduai pan. Ze-etna i cih pen i maita uh pen i kantan teh. Bang hia, pakam khenkhen, lengtong pakam khen te pawl in bel, ta a gen bel maw. Joseph bel tua lai takin Potiphar i ci bel kum 10 na khong patan teh tek pen koi ding maw ci. Mak kai pen lo ding tua ze-etna dong bel, kei dong kantan na bel se. 10 na kum 10 tek pen koi ta ci dan ka na maw. Ci la, ka ci dong na bang hiam ci le tu dia. I nuntakna te sung haksatna a um pen tua i kantan nading a Topa'n thau pen. Amen. I thuak zawh loh ding ze-etna makhan na he sung san ci. Kulo ma pi ma ci te. I thuak zawh loh ding ze-etna pen Topa pen. Tua te pan thuak neu ya la te. I paikhiat nading tua i kantan zawh loh ding Topa la. Tel sen Topa ki ba ta hen. Amen. Man dek ta dek. Ai lo Mungpi sang lo tawng khat tawng lo sang lo maw. A Mungte ku ciat ciat khat a maw lo. Mate kha le buk a neu 32 na sungah. Zingsang ciang a ding buai ken ci. A zingsang ciang a ding buai lo ci na sem bel kawk ding bel lo maw. Ngaihsun kei ding i mu thei lo buai lo ding ci nai. Amen. Amen. Mate pian to sui ma sui ne cin zing ciang a ding buai lo tu ni thua sa na sem. Dawn kei nin thuasa pen ning bel na ci sam kiu la, ken nung bak lo ning kei nen. Sia Mung San cing ciang na sem kei bo ci nung pai bo ci cin tun na kong pai la ci buai ngial ning sia maw. Zingsang ciang a ning te, mane phian tuat. Masu ning ci te. Tuni i nuntakna te sungah i buaina pen, tu laitak Topa tawh bangzah kizom ka hiam cih ding tawh i buai ding ahi. Amen. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Ei tua ding a buai man lo. I buai pen na zing ciang, hai ciang, tu lo kum 10 ciang mawtaw nei ding maw, khat nei mawtaw nei ding mai khat, tet ding khat nei thu gen. Kei mah thu pa kei lo tun kum 10 pha ta ma lo tong sa na pi a ni yong ka ci thu gen, kei thu gen. Khat pen te ka he suak lo na Topa ko ki le. Topa, min mawtaw gen le, pa pa, ko in ko ciang, pa thei mahmah lo. Topa, pi bel, ni khat thu bel, pa sa. Ni li ni nga la ciang, a man ngo pi ki. Mung San, mawtaw hong thei na le, hong thei lo. Ko ki mawtaw pe mawk di. A Topa lo te, thu sai. Le ciang lo lo na, hong le, Topa America ka tun ciang mawtaw hong thei na bang e ci lo. Tun na mi khau na hong, hong na kisin sin la. Amen. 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 America hong tun ciang na um dan ni, tun dan ni ku lo tun Malaysia in tun dan lo hong lem sen ni sai. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Ka takpi, ka thu ka duh pen bel kum 10 ka dai le kum 2 le 5 pa thu ka ngen uh. Topa, ka nau ka teng uh tawh. Amau bel a zon ngah ta ding sa sin. Cunong mi ta so ta manu to sa ta pi an ni yong ngah. Ni ta pai dai le thu ngen. Cunong mi ta so ta manu to sa ta pi an ni. Kum 10 khel ngei lo. Tua kei zong mi la i gen ding mai ta ek de khat le, i tu ta ko gen, mi te a thu gen pi sung kei ta ding ci le ding en sia maw. En zong mi Christian lo sia. Topa thu la ki ngen mahmah. Kong ta ga te he ki wen sua. Gen bak siam de. A ta da khan sa ko te. Zong khan kong sa ka lai lo ngai ki mo cin ki ngai sin kha. Mel hong ki hoi ni ma ki ngai ke de sia. Lum kha la la ya cang sia cu no ma ba ne. Lum mai khat pa ne cia tua lam ba Topa ko hehpih huai mi lawng mi taka te ci tua lam maw Topa. Mi nong maw tua ne ko nong nei lo ba hang ya ci ke. Ko nge Topa mi kon thok kai. Ong gen ong gen pa lo. Ni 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 thum lo te. Mung San maw tua hong thei na le. Hawl thei nai lo. A koi ci maw tawng kip le lo kon hawl ding ci. I thu le tak te. Ka ci lo la ei sa tu te thei ka ding na i hanciam tu pi sa. Amen. Ko bel introduction ei lo ko bel tawng ya ko. Tawng ya ko se pi lo i ca. Topa ke mai ke a ding pai ke ni ya. Jehoshaphat i nuntakna kumpi hi a, galkap tampi tak nei. Kumpi khat ei mah bangin ah mahamei zong gamdang tampi tak nei ding hi. Ahi zongin ah aman tua mahamei gamte le a galkapte suang lo a, a vaikip khempeuh le a haksatna khempeuh Topa kiang paipih hi. Amen. Topa kiang paipih teh, Topa tawh a kiho teh, ni thum khit teh Jehoshaphat kiangah Topa in gen a, tuni in paikhia in la, na galte en in, tua na gal khempeuh tua lui tungah a sisa om ding a, tuate i vante va tawm suk in ci. A telsiam Topa thupha pia ta hen. Tuni i haksatnate bang hiam? I buainate bang hiam? Tuni Topa kiang paipih in, Topa in hong laihsak ding hi. Amen. Tha ka ngah bang ah, ZCA le ka langah ZEM te kiang ka thugen khat bang hiam cih leh Topa hopihna lenggah tui thu hi. Tui pan ah lenggah tui suakna thu khat kem, long to the point khat kem lo ni. Short to the point, long to the point. Sau ka kidau lo pah pah ka le mo pen. Tui tui pen dai ciang ua. Short to the point ciang sau le sia pa man pi hem pang cin le ta long to the point. Ina Topa Jesu tui bangmah mate nei lo ei tuang mate tui bangmah tawh a kihel lai lo tui pen lenggah tui mahmah suaksak thei. Tuni na nang na kei nuntaknate sungah tui mah bang bangmah a hi cin nei lo hi vive hiam? A telsiam Topa thupha pia ta hen. Bangmah hi lo hiam? Bangmah lo thei lo hiam? Ei zong tuni na Jesu i neih khit teh tui pan na lenggah tui dim mahmah a suak mah pan na bangmah thei lo ei bang bilbel pen Jesu i neih khit teh a manpha pumpi le a manpha suak khit hiam? A telsiam Topa thupha pia ta hen. Tuni na nuntaknate kineu sek ken. I biakpi ding to ni na la khat sal ni hiam? Worship mah ka pai la. Ka nuntaknate sung ka mah le ka hopihna mah le. A bei thei lo itna le khentuak a nei lo Topa itna ci. Ina le sakawm lo mah pa hang ci le. Tuni na Topa itnate bei thei lo a, Topa in deidan nei lo hi. Amen. Mihingte in deidan nei a, ei lo na Pasian in cik lo na mi deidan nei lo hi. Tua ciang ah tuni na thu bang hiam cih leh hong kisin in tawldamna hong pia ding hi ci. Amen. Tuni na na haksatna le na buaina khempeuh tawh tuni na hong pai in la Topa in a thak na thupha pia ding hi. Topa hong itna bei thei lo hi. Tuni-in ah i haksatna khempeuh Topa mai-ah paipih a, ko a thu ngen hi. Tuni-in ah tua na haksatna khempeuh tuni-in Topa a thakin a lungdamna tawh gualzawh ding hi. Amen. Tuni-in i buaina khempeuh i gualzawhna pan Topa in gualzosak ding hi. Amen. Topa in khentuam nei lo a, deidan nei lo hi. Topa itnate bei ngei lo a, Topa itnate deidan nei ngei lo hi. Amen. A nisimin thak suah zel hi. Tuni i haksatnate Topa kiang paipih, i bek thu ngen hi. Topa kiang thak hi. I thungetna dingin ah i pastor pa ahi Sia Thomas Piang Jesu min tawh a sam hi. Lungdam ung Topa, tuni-in ah na semin van kiang kua mite ka kiangah pai un, tawldamna kong pia ding hi na cih mah bangin, tuni-in ah Topa na tate ka hihna bangbangin Topa na maipha kong suan uh hi. Amen. Ka hihna bangbangin Topa nangmah man Topa hong sang in Topa lungdam ung. Amen. Tuni-in ah Topa hih ka van gikte uh hi a leh Topa, koma i van hi nawn loin Topa nangmah man Topa na kammal sungah mah bangin ah galdona in ah Topa ahi a, aw Topa, gualzawhna in Topa kia ding ahi mah bangin Topa tuni-in ah a gualzote tawh a gualzo penpen in ah na tate makaih min lungdam kong ko uh hi. Lungdam ung Topa, khat veivei ciangin ah Topa, koma in ah Topa nangma khut sungah Topa tungman bang ka nuntakna hi mah ta se leh Topa nangmah man Topa nangma deih bangin hong hek in ah, nangmah Topa hoih penpen ah Topa hong puak den. Tua in ah Topa a sia a gel ngei lo Topa na hih mah bangin Topa ka hihna bangin Topa nangma i deihna a tel zo in ah Topa nangman na tate nuntakna thakin thupha hong pia ngiat lai in. Tuni in ah Topa Pasian hong pai hi a khat ciang nuntakna a lian pen pan Topa a neu pen dong Topa nangma sungah om ahi Topa nopna thupha, gualzawhna thupha, Topa lungnopna thupha, damna thupha le nangma sungah om Topa Pasian, aw mihingte i muhzawh thupha hi ta leh mihingte i muhzawh loh thupha tuamtuamte tawh ka nuntaknate hong makaih ngiat ding le Topa maikal ciang zong Topa nangmah man Topa phatna biakpiakna sungah Topa na tate nuntaknate cidam ludam in Topa nangma i maipha zuan dingin ah na tate nuntaknate hong makaih ding deih in ah Topa tuni nong piaksa hong nomte tungah lungdam kong ko ciangin Topa zani tuni a kikhel ngei lo Jesu Khrist min suangin ah mimal khat ciang nuntakna thakin thupha ka pia hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah.